Dice Marañón: Yo busco siempre al hombre, aun en el grande hombre que suele ser tan poco humano. Y lo busco porque creo que siempre es lo esencial. Jamás me ha costado trabajo alguno estar de acuerdo con esta frase, ni cuando emprendí mi primera biografía médica, hace 40 años, la del cirujano del siglo XVII, Juan del Castillo, ni mucho menos en los días de ahora. El hombre, con sus circunstancias, es lo esencial. Después está la obra. resultado consagrado, a veces también casual, de su labor. Valga como no para los médicos que nos ocupan esta tarde. El género biográfico en general sigue gozando de una magnífica salud. Basta echar un vistazo a los anaqueles de las librerías que le dedican algún apartado bajo el rótulo de biografías para confirmarlo. Incluso muchas de las editoriales actuales salvan sus cuentas gracias al éxito en ventas de los libros que abordan la vida y la circunstancia de algunos de los personajes históricos.